Buat para istri di rumah, sayangilah suami. Lihat nih suamimu nih belepotan semen. Tuh, kasihan coy. Nyari duit susah buat anak istri. Istrinya biar pada glowing, makanya istrinya pada yang bener. Ngingetin doang buat istri-istri dan cewek-cewek. Suamimu bukan mesin ATM coy. Rekoso kerja keras. Ya bang ya. Tenang bang, gue belain bang. Hilang pandangan di dalam mata, bayanganmu menepi di angkasa. Entah berapa lama kau